A ko ide u Holandiju da puši klompe, majke? Sve smo podmazali, klizavo je u... Ne, ona je to zbog sebe. Ona sebi voli bit lijepa. Ako ništa drugo, bar bi mi znao popušit. Znaš. To je najsmješnija životinja na svijetu. Pudlica kao skoro pas. Znaš, Zašto je ova glava više znači nego ova? Nikad nijednog ne vidiš da bi bio ovako. Evo, kao da se pitaju, pa koja je ova pesma jebote? Ponedeljak! 11! Nikad vi nećete ući u Evropu, ne?